Cara memberi makan anakan burung decu. Untuk lolo burung decu atau suap burung decu begini saja teman. Untuk umuran kecil ini saya belum bisa kasih jangkrik atau fur ya, atau ulat. Saya cuma kasih fur saja dicampur dengan sedikit vitacis untuk vitaminkan kekebalan tubuh. Oke teman, suapnya begini saja. Sangat-sangat mudah merawat anakan burung decu sampai jangkrik dengan ulat.